Heno ikhat no khu chu hoilai tai. Yongcha ni he ku me. Yang kha men lop na. Tu chunga jong la ahung lo nau. Na ho khu ham. I ki ho khu ya ke ya hi chu alo cha de alo la kha mang keu. Ane u cha lo kha leo pha chu. I kha jong la chu nang in khun na khu wa ham ole nang in khun mong mong a nang hun sunga ke ham. Kei hun sunga chu phung ho jong hoi ta ka mel chi alo pe nong na. Ka dip dam behseh a tu jing ka chu en ne. En chang ne nom lou lou va hin khu ka man. Hi chu kiti vang nop tu hi beu hen ta ka gao sak tu chan. Pha chu, pha chu. Aji chu Meitei ho hi gal le tu long thu chom hi tan tin. I gamsung uva i nei le gou. Amaho gamsunga achom jou uva, eiho gamsung kisan ahung chom u hin na. Hichu ahi pu na numin. Jong lha hi phung ijat na koi ham? Phung li hi ja khat ga nai lou thum hi phat a ga. Tu chung beh a ga kine ham ta chi de ka ti le kilou chang kilou ngan lo amaho lo masa kit na. Tu jing ka ka ding hi tu khe le. Ahile, in kihal la a chu, tu tha in kihal ho chu, nang in jong jao ham? Amasa chu khat ahal u hita, inpi chu chapsanga kingai. Ahi chu, athil aka bo tham khat um chu kichi kin han kati le chang to. Don la i thil keu atam jo, insunga kisi chu, puro men lo phuring kati gu lai ta, ta ka tha kit na ngin hi la ta. Ale chang jong hi, tu chunga chu na chang jong hal lha tha ve na. Pot 40 langa ka koi han chu ahal lha ta, tu dan lha ahal pen ka mu a. Imu jong kai mu he. Pot 40 le pot 5 en chang chu tin ijat hi ta de? Tin 200 le. A ka ti o. Tin 200 le tin 10. Tin 250 en chang kihal. Na jong lha jong chu lo dinga na got chu alo chai kit na. Meiteiga awathobhi khenabro ma. Nahoi Aigijang na. Tua hi hoilai muna na chen uva, ipi ti na khosa uva? Ini pi, kithopi na, ni lungset mana ini pi chu, chila chu ka chen. Hoilai a kon, hoilai mun na pi uva na chen uva? Chi, ti sei da ham ka sopi ho khat na, khat Paongam Veng a ka chen. Paongam Veng. Paongam Veng ti dan chu ama chu ipi mi ham, eiho la? Vaiphei. Oh, hoilai vel ham? I Kol Veng lui la khu. Motbung vel la ham, ole Kangpokpi lang ham? Yo, Sapormeina khala. I Kol Veng a tiu ho, amon chat jong ka het thei. In ijat tabang na chen u ham, lai a chu? In nga ka chen u. In nga chu, haosapu chu hita chu na mo chen sa u na? I mo chen sa u chu kithopi na gal lungset ji va ka chen u. In jong na pi u? In jong pi u, in bahara i lau le hoiya ka la va ka pi diu. Na vang u phai. Hei, anop mo le jing e, avel a, na in le lou kihal, na chang kihal, na jong lha kisan hung kila doh jing chu na. Ipi le lungneo hih uvin lang na. Pathen in lampi pi na hin pi nauvin tin. Gal le tol jeh a chu agenthei hahsa jong um jong le Pathen aum in na. Khonung jong le sanga hoi hoi. Chang le mi um jong Pathen in phatthei na boh uvin tin. In le lou jong Pathen in phatthei na boh uvin tin. Nam mipite koma hi na punatna lunggel seinom na nei am? Akigenthei kihesoh phat na iba chang kisei jong kisei ngam lou, ham jong kiham ngam lou. Mi koma jong min thil ipi jong le kiphalam lhisona kinei. Ima chang kisei ngam ji lou. Min ikithopi jong le kijahcha cheh. Imacha kisei ngam ti la, kipa thu la kisei thei lou, ilhisona, ijachat na jo in ino ji phat le imacha kipa thu kisei ngam ji lou. Mi hina avang chu lungneona, jachatna chu um soh kei in na. Hiche hi mihem ihi jeh uva chu lou thei lou ahi, ipi le, nangho jong thase louvin hapan in pang uvin lang. Na jong lha chu atui te hin te na, aum dan chu. Atui te chu. Nge, tua na chenna gam a chun na. Jong la ha tun tu le chun Pathen in phatthei na boh ding, jong la phung tamtah nan nei mai thei. Jong la phung jong thah tu in lang lungneo louvin chen lou chen lou na. Pathen pan la le chun o. Nge, jong la chungchang thu isei leu, keima tah hin, keima hun sunga hin ati le. Na punatna chu, Nam mipi ten jong he le ti a chu. Neocha khat thudoh kanei. Oh, kakipah e.